Чӑваш Ен тӗп хулинче картишсене хӑтлӑх кӗртес ӗҫ туллин пырать. Кӑҫал 74 лаптӑка илемлетӗҫ. Юсав ӗҫӗсем пур ҫӗрте те пуҫланнӑ. Вӗсене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама 286 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нухратӑн 20 процентне Шупашкар хула хыснинчен уйӑрнӑ, ыттисене республика бюджетӗнчен. Картишсене икӗ программӑпа ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Развитие транспортной системы города Чебоксары программӑпа килӗшӳллӗн иккӗмӗшӗ благоустройство дворовых территорий и общественных пространств программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫсене пурнӑҫлатпӑр. Пурӗпе 146 нумай хваттерлӗ ҫурт территорийӗнче пулмалла. Ҫав шутра 74 территори, пурӗпе 62 пин яхӑн ҫын пурӑнакан территори ӗнтӗ. Ҫӗнӗрен сарнӑ ҫулсем, такӑр тротуарсем. Картишре пӗтӗмпех тӗплӗн юсаҫҫӗ. Юнашар ҫуртсенче пурӑнакансем те тунӑ ӗҫпе савӑннине палӑртаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх. Ыйтсан та пӑртак ҫам пекрех тусан лайӑхчӗ, приятно пире лайӑх тесе ыйтатпӑр та, калаҫ, туса параҫ ҫам пек, чӑнах та пӑртак. Ун пекрех, кун пекрех лайӑх, молодцы, рабочисем лайӑх, килӗшет. Картиш меллӗрех пултӑр тесен ӗҫе пурнӑҫланине сӑнасах тӑмалла. Ку пахалӑха та ӳстерӗ, юсава та вӑхӑтра туса пӗтерме пулӑшӗ.